Nõnda nimetatud autode tehing, et see koosneb iseenesest kahest osast. Üks on siis lepingu osa, mis puudutab siis nende autode soetamist, ehk nõnda nimetatud vahetustehing, et Jaapan saab meie AU-d ja meie saame vastu siis nende elektriautod. Need on kokku siis 507 autot, mis siis läheb nii kohalik nii linnade kui ka valdade kui ka siis aktsia seltsi hoolekande teenused sotsiaaltöötajatele selleks, et oma tööd siis teha ja nendega ringi liikuda. Ja teine selle lepingu osa on siis see, mis puudutab vastava taristu välja ehitamist. Need laadimispunktid, 250 laadimispunkti üle Eesti siis suuremates asulates, transpordisõlmades ja suuremate teede ääres, selleks, et neid autosid saaks siis laadida ja kasutada. Ja siis täiendavalt veel selle lepingu osa toetusmeede eraisikutele nende elektriautode soetamiseks, mis peaks siis tagama olukorra, et ka eraisikute huvi nende elektriautode soetamiseks tõuseks ja see toetuse maht, rahaline maht võimaldaks siis umbes soetada täiendavalt kokku 500 autot. Mis on oluline, on kindlasti see, et selle tulemuseks peab olema meie sotsiaalteenuse oluline paranemine. Et valdadesse ja linnadesse see need autod jõuavad need, ja jõuavad ka hoolekande teenuste, nii nagu keskkonnaminister ütles. Ja nüüd, kui te teate, et Eestis on 226 omavalitsust, et siis 507 autot on rohkem, et tõsi on see, et kõikidele valdadele ja linnadele, ehk siis kõikidele omavalitsustele me selle võimaluse anname autot soetada, aga nagu juba, kui me võtame ainuksi Tallinna, siis siin sotsiaaltöötajaid on oluliselt rohkem ja suuremates valdades on ka oluliselt rohkem. Aga võib eeldada, et ka kõik sotsiaaltöötajad seda autot ei vaja, võib-olla mõnel isegi ei ole juhi lubasid, nii et me oleme selle arvestuse 507 töötajat omavalitsustega koos kokku pannud ja väga loodame tõesti, et inimesteni jõudev abi see läbi oluliselt paraneb ja kõik abivajajad, kes on siis koduhooldusel või kes vajavad muul moel valla- või linnavalitsuse toetust, et see läbi siis tõesti nende teenuse kvaliteet tõuseb ja paraneb. Põhikomponent, millel on kindlasti nagu veel pikem perspektiiv, on ikkagi selle täna ja ka tuleviku suhteliselt vastupidava nii-öelda infrastruktuuri loomine. Elementaarse infrastruktuuri loomine, mis väljendub siis ikkagi niisuguste kiirlaadimispunktide võrgustiku loomisel üle Eesti. Me täna umbes selle nii-öelda kokkuleppe alusel koostöös siis nii-öelda Jaapani konsultantidega kahe aasta jooksul, umbes see on see ajaline rakendusperiood, luuakse siis selline kiirlaadimispunktide võrgustik, mis suure tõenäosusega sisaldab 250 kiirlaadimispunkti. Mis asi on kiirlaadimispunkt? Kiirlaadimispunkt on see, kus ütleme see aku laaditakse täis umbes 20 minutiga. Ja teine siis nii-öelda projekt on ka see, mis on muidugi täiesti ebatavaline, ma kujutan ette, et Eesti inimestel võib-olla esialgu raske harjuda, aga püüdkem, et me hakkame siis maksma autotoetust. See eraisikutele teatud ulatuses, see rahaline maht, ma spekuleeriks, kui ma praegu ütlen, aga ma arvan, et see leping tagab suurusjärgus 500 eraisikule siis autotoetuse, kui ta omandab elektriauto. Ma tahan uskuda, et see inimeste huvi saab päris suur olema. Et ega see väike Mitsubishi auto, see tuli turule alles möödunud aasta lõpus ja ma tean seda, et käesoleva aasta jaanuaris on olnud näiteks Norras kõige enam müüdud väike auto üldse. Kui me saame need omale suurusjärgus 250 kiirlaadimisjaama, on jaapanlaste standard, mis on praegu ainuke maailmas levinud standard, see on CHAdeMO, mis võiks tähendada tõlkes lae ja liigu, aga sama hästi võiks ta tähendada tõlkes ka kas teed soovite, ehk siis vahepeal tuleb tee paus, kui Tartusse näiteks sõita. Et kui me saame 250 sellist jaama, siis Eestis saab tõeline demoriik. Me oleme mitmel puhul rääkinud sellest, et me tahaksime mingitsugustele innovaatilistele toodetele olla siis niisuguseks demomaaks. Väike
riik, kus on võimalik suhteliselt kiiresti rakendada uusi tehnilisi lahendusi ja selle 250 kiirlaadimisjaamaga Eestis kindlasti saab väga eeskujuliku infrastruktuuriga, ei taristuga, laadimistaristuga riik. Et ma arvan, et see on väga innovaatiline lahendus ja Eesti inimeste jaoks muutub see elektriautode kasutamine ka üksjagu populaarseks.